Jón Gnar, mér langar í svona dýr í Reykjavík og spóna að segja það að þú ætlaðir að koma með íkorna til Reykjavíkur. Þetta er mín ósk að fá íkorna beint til Reykjavíkur út af því að þetta eru svo skemmtileg dýr. Ég elska dýr og þá vil ég bara fá þetta núna strax. Þú ert búin að standa yfir það, standa vel með það að vera með eplatrén, en núna verður að standa við það að koma með íkorna og svo næst hérna frelsu við ísbirnina. Heyrðu, kveðja hérna frá Washington. Vertu blessaður, Jón Gnar. Ég sakna þín. Já, ég sakna þér rosalega mikið. Bye bye. Og kveðja frá Washington.